Хочеш що пирочан сім не? Обусан сім на? Можеш? Ау! Учи учителица в Босни децу како се пишу песме. И каже, децо, то треба да се римуе, да се слажу задни слогови. Има ли неко неки пример? Мујцо дигне руку. Каже, сједи, не, не знаш што е, сједи Ибро, на сред лупе види му се голо дупе. Каже, тачко. Каже, добро е, али вулгарно. Немој тако. Боле кажи, сједи Ибро, на сред лупе види му се голо д. И ми ќе сви разумети о чему се ради. Има ли некој други пример? Опет се мујце јави. Ајде, мујце, каже. Сједи Ибро, вјетар пири, изгача му курац в.
Because if I...